Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ 2021 hk'awꞈ, July ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13, 14. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13, 14. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˆ teˇ hkeh ponˬ toˇ leh caˇ tuˬ ca k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo gaˬ leh, hkawˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˆ teˇ hkeh haw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˆ oˇ ve htaꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to kaꞈ chu ve, caˇ tuˬ iˉ kaˆ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ baˬ lo ponˬ toˇ chehˇ ve ngaˆ chi k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ ngaˇ-oˬ, nawˬ k'o hpehꞈ sha tcuhꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ aˬ hk'e te peˬ pa kaꞈ, nawˬ maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chu ceh chehˇ leh, hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ awˬ hk'aw lo haw taˍ ve ngaˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yoˬ, maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve htaꞈ tiˉ k'o cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi teˇ nyi haw taˍ laˇ ve hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve chehˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ. Ngaˬ ve toˬ laꞈ k'uˉ cawˬ-a kaꞈ, nawˬ hk'e le mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo ponˬ toˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ k'o nawˬ hk'e le awˬ baˬ lo ponˬ toˇ nyi gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˆ k'o, hkeuꞈ ve pa taw maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˆ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, hkawˇ awˬ hk'aw lo haw taˍ ve ngaˆ ehˉ yoˬ law k'o kaꞈ, hkawˇ awˬ baˬ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ toˇ chehˇ ve htaꞈ nyi leh hpehꞈ gaˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Hpu shi leh cuˇ yiˍ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ve leuˆ yuˬ tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ leh, teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Aˉ, ngaˬ lehˬ hpu yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hpu yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'o, Po htoˇ, po htoˇ, nawˬ k'o hpu hk'e ceh ceh heuˆ gaˇ ve, hpu cawˬ k'o nawˬ hk'a peuˬ peuˬ dawˇ ve laˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, deˇ piˇ ve teˇ yanˇ naˇ, hpu yuˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Yoˬ-ehˍ, chaw yaˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ-ehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ geh lo cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi maˇ cawˬ pa taw, hpu shi heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, maˇ hkawˇ k'o ဆန္ဒ, desire cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ gaˇ ve, cawˬ ve k'o kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ nyi leh, ha lehˬ ha k'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ jaˇ ve hk'e le. Cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ nyi leh maˇ dawˇ maˇ haˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, hpu tanˇ ca ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve paw lehˬ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Oˇ, saˍ laꞈ nawˬ hui a nyi k'o, hpehꞈ sha jaˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ a dawˇ a haˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ a loˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ a cawˬ. Lehˬ k'ai a laˬ a caˇ a, lehˬ maˍ a sheˆ a, a loˍ hpehꞈ sha jaˇ nawˬ hui k'o. A loˍ ngaˬ hui k'o lehˬ, caˇ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ mehˍ, awˬ chiˇ te teh ve yoˬ. Awˬ chiˇ hk'a biˇ cawˬ k'a caˇ maˇ mehˍ. Yehˬ daꞈ jaˇ leh zuhꞈ kuiˬ hk'a lehˬ cawˬ ve, zuhꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ. G'a dawˇ nyi hui jaˇ, hkeuꞈ jaˇ saˍ laꞈ ngaˬ hui hkeuꞈ jaˇ tehꞈ yehˬ hk'e te k'oˆ maˍ laˇ jaw ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, cawˬ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, maˇ dawˇ maˇ haˍ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw te toˇ ve a nyi leh yawˇ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve, Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, cawˬ ve paw sha ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ nyi leh, oˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca ponˬ k'ai maˇ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 13, 10 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ taˍ bvuhꞈ-a ve awˬ yanˇ taˍ leh, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ca mawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui bvuhꞈ tawˇ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh jawˇmawˇ taˍ te htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ jawˇmawˇ taˍ te leh yawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ hteꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ tawˇ naˉ ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw mawˇ la leh suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw bvuhꞈ ve awˬ lawn leh, nyiˇ taw teˇ taw tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ chi peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve htawˇ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ maˇ awˬ ve yawˇ yehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ hk'ehꞈ leh-oˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve kaꞈ ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve, taˇ pyawˬ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ ha lehˬ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ ha lehˬ tuˬ te ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma heuˆ ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ jaˇ-oˬ, awˬ hiˉ g'aˇ g'a k'ai-oˬ. K'o k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve, yawˇ paw sha ve, yawˇ kanˉ te ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ tehꞈ cawˬ maˇ jaˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ leh ha lehˬ jaˇ-oˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ g'a sho la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chi, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh law, awˬ bon maˇ cawˬ law tehꞈ, yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'o, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ ca g'aw nyi k'o, na maˇ g'a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ cawˬ lawꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve maˇ heˆ pa taw, paw sha jaˇ laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ laˇ k'o lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ k'o lehˬ, peuˇ a shaꞈ teꞈ ve shuiˆ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ leh meuˇ leh ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ ve. Sawˉlaꞈmonˍ oˇ hk'e k'awꞈ gaˬ-oˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve hk'e yoˬ. Shaˍ dawˬ k'o shaˍ meuꞈ ve, shaˍ dawˬ k'o shaˍ shiˉ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ cawˬ law. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o suh ve, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh hk'a biˇ te hpoˆ-a ve chaw kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve, jawˇmawˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve chaw kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh k'o peu-eˬ ve, suh laˇ k'o hk'a peu-eˬ peu-eˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ ve law. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ ca mawˬ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ca mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'o lehˬ, a hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ a hk'e le maˇ heˆ law mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ shiˍ k'o, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aˇ nyiˇ maˬ, awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha maˇ paˇ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ. G'uiˬsha maˇ g'a k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo maˇ chehˇ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve cawˬ kaꞈ cawˬ, a hk'a peu-eˬ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, paw ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ hk'e te aˉ cawˬ peˬ cawˬ law hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ aˉ ve cawˬ k'o lehˬ, awˬ luˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o lehˬ, aˬ mvuhˇ caˇ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e le teˇ ceuˬ le le pon awˬ yanˇ chaw yawˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 3:1 te leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ la tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la tuˬ luˬ-e tuˬ, hpehꞈ la tuˬ luˬ-e tuˬ te ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ g'a k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui shaw hpoˆ ve, haꞈ shaˉ ve, htiꞈ faˉ ve, doˆ teh ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi a hpehꞈ aˉ k'o luˬ-e ve, hpehꞈ aˉ k'o luˬ-e ve, hpehꞈ aˉ k'o luˬ-e ve, maˇ yeˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ haꞈ shaˉ taˇ shaw hpoˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shoˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ g'a-oˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a k'o, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve hk'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o lehˬ, a hk'e le deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha maˇ paˇ ve chehˇ kuiˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha chehˇ tuˬ G'uiˬsha paˇ tuˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a yeˆ uiˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve k'o, oˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ cawˇ ve, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ 3 ka naˉ 12 13 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ leh, te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hk'aˬ ma g'aꞈ ca k'aꞈ g'aꞈ ca, G'uiˬsha leh yawˇ htaꞈ maˇ piˇ k'o maˇ g'a. Piˇ htaˇ g'a ve, chi pa taw ngaˬ hui geh g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ca leh g'aꞈ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ha lehˬ chehˇ-oˆ, caˇ chehˇ-oˆ, pyawˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nawˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ leh, nawˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ leh, oˇ ve htaꞈ nawˬ shiˉ leh jaˇ leh, nyi ma maˇ sha sha maˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha chehˇ-oˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo pyawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw te sho chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw te peuˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ maˇ suh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha shiˍ leh maˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aꞈ ca chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a caˇ tuˬ, yehˇ tuˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ chi ve htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, Awˬ leh meuˇ ngaˬ chi hk'e shiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ tuˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai leh chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh haiˬ ve htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai tcuh chehˇ ve ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ oˇ ve htaꞈ maˇ te leh haiˬ ve htaꞈ te leh luˬ k'ai leh venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ pawˆ ngaˬ hui geh lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ leh awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ, co ha teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ maˇ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon chi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e te chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ taˍ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve chi htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ, ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ piˍ le le cawˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hpu kehˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kaꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ g'euˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Covid 19 ve naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a cawehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ chi htaˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.